Esisi olima ya Yesu, Esiae luleo pese aleluya. Ifo ya te oe mea umana efai matau tau oi lo matau matai. Esisi olima ya Yesu, Esiae lo leo pese aleluya. Ifo ya te oe mea umana efaya matau tau oi lo matau matai.
sai matumau Vavala maile olai vavavau Tamoe punoa ile ali
Yeah, Lalo, please be seated. Ale am tainal tātou tā poinga I nei e whiawhi le lotu whale ainga o le whionga le li te akono. E lo leo msui o ainga na lua, nisi o leo whainga luenga le tua, whawhei loa e tuai le nei pa ia ma le mamalu a whia mai, su mai lau sunga I to ina o le pulenga, pa le tua, lau sunga rimoni ma le futua ia langi, a pe po nisi o leo whainga luenga, so mai whawhenga mo tō whalitua, nisi o leo whainga luenga o le māwatu, mai se po o le mamalu o wōma e māsani, ngā tai leo paolo mangafa maainga, o i mwhai o whātasi mai, mo le sauninga whale ainga, le whionga I le liti a kono, I atu ua Laufiso Vaitagutu Simanu. Le a tātou tāpuai le atua. Ia e fia I lo wola whātasi ma le a vāwa e lofa iai, ia so uma o lo wola whātau waa. Ua fōina I le atua ia te oe I lalo o le la. O mea ua fōi ua e loe whai e o lima, ia whai ia ma lou manos, wa e le aisa ngā luenga po se mā whau, po se loa po se poto I le tunga mau, o lo e aluatu iai. Enjoy life with the wife whom you love, all the days of your vain life, which he has given you under the sun, because that is your portion in life, and you toil at which you toil under the sun. Whatever your hands find to do, do it with your might, for there is no work or thought, or knowledge or wisdom to the grave to which you are going. Se tātou wifu ma talo le atua. Le li ia le atuai, a o I na mātou wangaia le tino maliu o stasi o lau whanau. O na mātou mana tunantu lea I lo mamalu ma lo sili ese. Ai mai se o lau pule ao na e foa I na ai mea umalava. E o lava I le tangata. Mātou manatu I lau saunoanga. E to e I le fuefu I le fuefu. E to e I le ele I le ele. Ai foi atu le nganga o le tangata I ate oe. Mātou poto I le nei tu la fiafi. Se I whama malu lo fina ngalo pa ia. Ua e walau ina ai le soifua ma whama nawa ngā luenga lau o ona nei. Le atu wae a o ina I mātou. I taimi whape nei o mātou ola. Mātou mō mia tele te mā, le mawhutanga malou ngānga pa ia. Soa ni mai lo mātou vai, wha mawhana ina I mātou, wha pa ia ina I mātou, ma taita ina mea uma a whaia nei, ina ia whai watu I le vi inga o lo suafu mamanu. Mātou tālo e ala ia Jesu Keriso lo mātou wali I ma le whaola. Amen. Silsilane le polokalame o le vi inga e lua, pese e lua tātou te pese ai, nā vivi tātou nei, le na whaia I tātou, o le atua la vaia I tātou whamanu iai, lua le vi inga o le atua.
whakiongo ia e tua, e le sunga i maitai whai au i a Miriama Simanu, o le whai au o le Kalesia Salvation Army. O le whaitauina o le awhionga pa ia le atua, o le tātou tusi whaitau, maua mai lea le tusi a salamo, se lau ma le tolu, e amata le whaitau mai le whai upu mua mua, e whaangata le whai upu e sifulu ma le valu. Whaafonga mai a whionga pa ia le atua. Lo wanga ngai, ia e whaamanu atu i le alii, o mea uma fo'i o i te tonu ia te au, ia whaamanu i lona swafa pa ia. Lo wanga ngai, ia e whaamanu atu i le alii, au o fo'i na ingalo se mea e tasi o ana mea alofa, o le whaamangaloina wa mi o le anga umalava, o le whaamaloloina o mai atoa uma, o le whaolaina mailo wola ai li tuunga mau, o le whaapaleina oe i le alofa ma le alofa muti muti vale. O le mali ailo mana o i mea le lei, o le whaafowina lo tau le alea, whaapei o le aeto. E whai e le ali i mea tonu, ma whaamasinonga mo e ua sawaina umalava, na ia whaailoa na ala i a Mose, o ana ngā luenga i le whanaunga a Israelu. E alofa muti muti vale lava le a malo fafua mai le ali, e tele ngese lo na toa sā, a e tele lo na alofa. E lea o ai mai pea lava ia, e le wha moe moe fo ilo na toa sā e wha avavau. E le i whaia e ia ia i tātou, e tusa mā tātou wangasala. E le i tau i mai fo i o ia ia i tātou, e tusa mā tātou wā mi o le anga. A wai pei o na mawalunga o le langi i le lalolangi. E whaapea o na tele o lo na alofa i e mā te tau i a te ia. E pei o na vāwā ma mau sa sae ma sisifo. E whaapea lava o na whaamamau e ia ia i lātou o a tātou so le tū la fono. E whaapei o na alofa muti muti vale o le tamai lana whanau. E whaapea lava o na alofa muti muti vale o le alii, i e mā te tau i a te ia. A wā ua sila fia lava e ia le mea na whaia i tātou, ua manatu ia o le efu lava i tātou. O le tangata e pei o le mutia o na aso, e pei o le funga o le vau, e whaapea o na funga mai o ia, wā aangi mai ia i le matangi, o na le ai lea o ia. O le to i loa foi o ia i le mea sa iai. A o le alofa o le alii. E mai le vavau lava lea. E o i le wha vavau. I e mā tatau i a te ia. O lana ami o tonu foi. E o i le whanau. A lātou whanau. I e tausi i lana whea ngainga. O e mana tua foi ana poloa inga e whai. Whamanuia le atua le whaitawina o lana fionga pa ia, mai le ngana Samoa. Our scripture reading is from Psalm 103, and I'll be reading from verse 1 to verse 18. Praise the Lord, O my soul, and all my inmost being. Praise his holy name. Praise the Lord, O my soul, and forget not all his benefits, who forgives all your sins and heals all your diseases, who redeems your life from the pit and crowns you with love and compassion, who satisfies your desires with good things so that your youth is renewed like the eagles. The Lord works righteousness and justice for all the oppressed. He made known his ways to Moses, his deeds to the people of Israel. The Lord is compassionate and gracious, slow to anger, abounding in love. He will not always accuse, nor will he harbor his anger forever. He does not treat us as our sins deserve, or repay us according to our iniquities.
For as high as the heavens are above the earth, so great is his love for those who fear him. As far as the east is from the west, so far has he removed our transgressions from us. As a father has compassion on his children, so the Lord has compassion on those who fear him. For he knows how we are formed, he remembers we are dust. As for man, his days are like grass. He flourishes like a flower of the field. The wind blows over it, and it is gone, and its place remembers it no more. But from everlasting to everlasting, the Lord's love is with those who fear him, and his righteousness with their children's children, with those who keep his covenant and remember to obey his precepts. May God bless the reading of his holy word. Amen. Whamanino ia tātou ele ngā pa io le tua, le wingi moni o le pira ngalo, pe a tātou whaitau ma whalongo iai. O le tātou tālu sanga, o le asauria e le sunga ia se lau fausia, o le whaife auto ina, mai le kale sia la mo sa to e fuata ina. O le tātou te talo. Au mātou iai i le afiafi o lau sapati pa ia te mā. Talai ai pui pui au malu pa ia, whengai au auna ma le tala ina o lau tala lei. Le nei o mātou whāu au ina. E ala i le lotu whale a inga o si o mātou ta māua e a mia. Ai o whāwau vaunga o le o langa nei. E whiurua i ai le alofa. Ma whape i fo leisi. Tālo whae. Tālo whae i atu ua. Mātou te whawhitai o na o lau alofa ma lau wanga le lei whai pēa. Wa e toe momori whiwhia mai le soifua ma lo mātou wola. Mātou te o mai e mātou te vivi'i ma whawhitai a lau alofa ma lau wanga le lei a i mātou. A wai i lava ia e a mia i si o mātou tamanei. Ai te tau ai pēa ia i mātou ma o mātou i loa. O na whawhitai i ante oe le tamā. Whawhitai le alo. Whawhitai le angang sā. Whawhitai le tua lo mātou tamai le langi. Ua vea le maliu o si o mātou tamanei. Ua e au mai ai lau whanau. Mātou te mau ai se māwhitanga whiawhia i le nei a whiawhi. Le a foi o le a maumari e atu o le malamalama. Ai o le a mātou sāvalia o le pauliuli. Le aso sāpati na e whāpai eina. Le aso sāmuli o le nei masina. Lau alofa lea ma lau wanga le lei ia i mātou. Ne ui lava ino mātou whātau ma mau ma oe le telo taimi. Whai au mātou loto ai tu o lau whina ngalo. Ai le ma whai. Ne ma whai o ne e tu lafo ina i mātou o lau whanau. A wāfo i oe o le atua alofa. O le atua e anga le lei. O le atua e whamaoni. Whawhitai le atua lo mātou ta mā. Ona o le soifua ngalue o lau au ona nei. Le ti a kono o le tamā. Ngata i to tonu o le ekalesia. To tonu o ainga. Ai mai se i to tonu o le nuu. Ma le malo. Whawhitai i lana tautua le tualo mātou tamā. Na e fasino i ante ia le ala tonu e savali ai. Na e fasino i ante ia mea e tatau ma mea e le tatau o na whai. Le aua e a mia.
Ta ui o le mātou whape atu i ante oe le nei a fiafi ta mā, whawhitai tele. Whawhitai ona o laua lofa ma lauanga le lei i ante ia. Ta leni na e tu uina i ante ia. Sa ia tu i lunga ma whasusulu atu. Ina ia susulu le la mepa ta mā. Whawhitai i nei ta leni na e tu uina i sio mātou ta mā. Whawhitai ona o mawhitanga i to tonu o le ainga. I le tamā e maise o le tina i a whenunu i awa ma le whanau. O lea ua vala ona o le maliu ma le oti. O oe o le atua e pū le ao ao. O le atua na e au maia o le atua e te toe ave e sei nātu. Tau o lea, ia mātou i loa o na mātou whawhitai atu i ante oe. Ona o mea sili e te whaia pēa mo i mātou. Whawhitai ta mā. Ona o le malosi. O le ola e tau mai a i mātou. E whatino ai pēa lo mātou tautua i ante oe. Ma lo mātou pūna nonga i e kālesia o lo mātou ngālulu e ai. Le atua lo mātou ta mā. E ese e kālesia. Ai ala i tasi le maunga i olo. Wana oe o le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le nganga pa ia. E mātou te ifo, ma o mātou tāpua i ai. Whawhitai le atua ona o le tamāo ainga e te o mai a i mātou. E whatamāo ainga i nā i mātou e ala ese au whamanuianga. E mātou te tali tonu ma lo mātou mauti noa e ato toa. O loa lofa. O loa lofa wa sili la valea. E sili le whawhitai le nei a fiafi mātou wola. Ona o le tōngi ola. O le whaola tangana e te pena Jesu le lofa e tuatasi. Lunga o le satauru. Ona o i mātou o le whanau e le ato toa maanga salapea. Ia foi le vi inga o le whamanu o le whanetanga i ate oe. Nei, se ia o i le whaavavau lava. Pangalea le tualo mātou tamai le langi. E mātou te tau tau o lau pa ia ma lau mamalu. E mātou te wala au le tuai. Mātou whai tau ia ua fionga pa ia o le sulu i o mātou vai. O le malamalama i o mātou wala. E au ngāia o a o ma o a i ma whatonu ai i mātou. Ina i o mātou i loa o le ala tonu e sāba wali ai. Pangālea ta mā. Mātou te le o siu si ta i ante oi. Mātou te le o whaia o lo whina ngalo. Mātou te whātu ese ma le whamaulalo. Whamangalo i mātou. Whamangalo lau au auna i atu ua. O le asau sila e le tau. O le asau whaafafonga e le tau. I lana tautua i ante oe i ala i le kālesia. To tonu o le ainga o to tonu o nuu. Whamole tamai le ato toa lau au auna. Ai whātu ese ma le whamaulalo. Ia e alofa ma ia e whamangalo lau au auna. Ne tualo mātou tamai le langi. Mātou te whātu ese le nei a fiafi. Ia whamangalo le fonga lau whanau. A mata mai lava i seu au pito matua se o lava i na ia mātou whanau iti. Whamangalo so mātou se ma so mātou whale tonu. Mātou te talo le tua. A watu ia i mātou i te tonu le li o lo walofa tunoa. Ina ia toi whanau fōwina ai o mātou tangata. Ia liuri walo mai au fofonga lofa. Ne ta mā whaafofonga te taloe. I le talo atu a lau whanau i le nei a fiafi. Whamole. Ia e whamā whana. I le tinai a whenunu i awa e maise o le whanau. E le whaingo fie. Mawhatianga e pe o na iai i lātou. E maise o a inga o wōma e masani. E maise o le mawhutanga i to tonu o le kālesia.
Te talo ia e wha mawhana whana le tua wha mole mole lo mātou ta mā. Mai mātou te tali tonu pēr ma lo mātou mautinoa. O oe o le tua o le mawhana whana. O oe o le tua e wheta lai o na maui leo mawhatianga e iai I mātou. Lea mātou te talo ai le nei a fiafi. Ia e alofa ma ia e whāu au pēr lau wha mawhana whananga. I to tonu o le ainga. Mātou ta mai o le langi. Se taimi foi o le a mātou whalongolongo iau a fionga pa ia I le nei a fiafi. E o ngā pē tō matawina I pē o lo mātou wola whale nganga. A o mai mātou I aso whape nei. Mātou te suru whai pēa I ate oe. A wawa umalawa na e wheta lai. Aua le atu vale o mātou loto. A muia e whanonoa. A wā e wha mawhana ina I lātou. O a fuafuanga o loto toe le nei a fiafi, loto whale a inga le tua. Ai mai se ona toe sauninga, I le aso a tae au. Te talo le tua wha mole mole lo mātou ta mai le langi. I au mai a se langi le lei, e wha taunu ina ai le wha moe moe a lau whanau. Ia mātou te talo ia e wha manuia lau au whainga luenga. Ua mawhai o no mātou o mai mātou te mori mawina ma mātou whano noa whatasi I le nei a fiafi. Tā manuia I le kā le sia le tua, wha manuia le whapoto potonga nei. O la mātou te talo, e ala atu ia te o Jesu lo o mātou walii, ma lo mātou whaola ua mātou wole ma wala awu tuai nei. Amen. A whangaina I le tua tātou tālasanga, ia tō se tali ma whatau nuu I lona alofa. Tātou toe pese I le vi inga I se lau se purulua, ngā ngasaia fia mai, ia e ngā lue ai, ia tupu ai o mea lelei, I te tonu ia I mātou. A mai ale vi inga lea, ia ona sauni mai leo mō li mau mālofa anga, mō le sunga I le liti a kono ia tu ua Laufiso Simanu.
polo mangafa o wonga e masan. Ai spol tātou kālesia nei. O tae ao e whaisi tuli to mo e o tātou teimi tae ao. Leo e se manat. Malawa le tina ia awa ma le sunga ia pāma i mori mau tae ao. Ao nei lava. Ia o le awa non nei. E tā al tasi le babe ao kako mori mau. Ura al kanga kaia. Ia. Ai leo pau si mea whamana ko whaisi malu o le fiaf. Ia, ai sumaya. O i fi mori mau o le tātou ainga. Wa nei. O le tua fine o vai. Tu ua Laufiso. O loo ingoa ha talo ya feta risati. Greetings to you all. Kia ora, kia orana, sampula, katalo hatu, talo fani, talo falava. Whaftai, ile wa ve mataitai, whapea le sunga, le whawhea ngainga. Ya. Whaftai, i sunga, whawhea ngainga mō lātou whaletua, whaapea au hao mō lātou whaletua, whaapea ti ākono mō lātou whaletua, whaapea le mamalu le ekalesia, pa ia, mai waenga ese, whaftai, ai ole a faisi na umoli mau ele umi fo sa umoli mau le ma wala va maftsanga martamane poltungan o vai tangutu o na matua sipi aniva Simanu ole tama fa atali alai matua ia te mane. O le mātou whanaunga, to avalo i mātou. Lima teine, to tolu tama. O le unu matua, awhasene, umaliu o ia. Lona lua, sape, no liu, o maliu fo o ia. O lona tolu, o le. Tōngane le. O lona whaa, o le teine, o tusi. O maliu fo o ia. Lima, o le nei, tātalo. The best in the heart. Lona ono, pea ario. Lona pitu, o tilau. Lona valu, tilau, si alawaa. Pato a muet fui. Dua tau sakataru ai. O lea, la faisi na umuni mau, ma mafutanga me tangata nei. Si o tuangane, o se tangata e fia e talanoa.
mea le ainga. Ma mea lava e tala nua i ai mātou. E fia lava ia e tala nua. E le se tangata fo i loto mā losi. Pe eni o na winga fo i maulunga. Ta ilo i ai. Ale mā uala ma mawhitanga. Talo na mā futa ma tangata nei. Le i whaapea ua. So ona whaisa na tala ia tea. O lea, e tele nā mea. Ni mawhitanga nei ma tangata nei. O mātou, no nofo i la lo i Wellington e, na whai mai, tō whine, o mā ua malo tō olua, la o mai Wellington e, o le uso, o le tina nei e le malosi, o le ala nau mai ai. Matu nofo i Wellington e. A te mata wolanga mai i tua. Sa talo, i whale a lili, o le nuu lea na whai whea ai. Mātua, o tangata nei. Mātou na ola mai tono la ngā luenga. Ana mātou, grandpa. E ai sesi o mātou nā luesi. Tau si umala ma mātou i tau e ina. I isi taimi, la sa uni ai, tangata nei o la amalanga tutuila. E a o ngai. Sa wai toi fo ima i Samoa, toi a o ngai po le a o whai a onga o nā to tala i titi tele i. E se fo i wingo nei tangata. Sa lene ia tino nei, oka, le musika, nā lau o tau silsila i ai. Sa tā pese fo ni mātou nu, whai pese. Tau Wellington, rana ngā luenga fo ni nā. O mai ai la. O whaalonga fo, tuso olo wha tolu mai le i nei. I whai sār nei. Wha stai lau sunga, whai whea. Este. E tala noa mai lava i o le tau au lotu. Tā lofa le tau au lotu. Wa moe atu tangata nei. Ai mama whetanga, ana le ai tino nei, te re sau New Zealand. O ia nei na mai a i New Zealand nei. Sio tuanga ne tēnei. Tā lofa i sio tuanga nei. Ne matau a inga foi, o misia. Nui awa, mani whanau, loto tele. Ai mai lava e a te au, tu sarawa ue vai to ina. Le lava se senga ma ua mai to ina nei. O lea, o te whawhetai lava. Tai ngā luenga, li lei sa whai e nei te maa, te tono ngā luenga. To se vaenga lava. Ai la fa pu la e ai fo i to tele le nga solo mai la nei o la pese la aus e tasi vai upu malitali ya o la aus pese e le pese lota nu wa fana wai wale o e le vasa ua e mawa mai lunga o le to Samoana alamai fai ai nei
le whawhetai I le pū le ia mawai o lono I le masa ea tō whā zonga ne pele lo fa atu mo le vaenga lo fa tai mai manuia la mulanga Hello everyone, my name is Sainima, I'm Satalo's daughter. I'd just like to say something short about Uncle. If you know Uncle, he's a straight up person. He's got a lot of stories. He could even write a novel, that's what I said to him. With Uncle Vai and Mum, they had a strong relationship, but I guess he had a strong relationship with all his siblings. Uncle, I just want to mention one time when we used to stay out in Elston, there was a man knocking at the door, and I said to Mum and Dad, there's an Indian guy outside. And then Dad and Mum goes, okay. So they went to the door and my dad and Mum goes, no, that's Uncle Vai. And he started laughing. And also we went to the airport and just say that Uncle was just old school. Like if you know Uncle, he's old school. He loves playing the piano. He loves his family dearly. And yeah, that's all I wanted to say. Manuia lo malanga, Uncle. Pawhetai lava. Whaatai lava I lau sunga le taitai o sauninga mo le awanoa. Whaatalo whaata lau sunga le whawhengainga mo lau awaa. Whaatalo whaata fo I le paia ma le lasilasi o le aikalesia. Le ngā tai leo a inga mai maasani o pusu mai. Awa le moni mawina o le asfiafia. O Laufiso, o lona tua whine lai titi o lo tina lea. O lo ingo Tamara. Mau fo I lea o le favourite niece, o le best lea uncle, I le mātou a inga. Uncle, whaatai, lo whai tua whine, whaatai lo whai whanau. Le amisia oe te tonu mea whai le tatou a inga. Ua le maunga ngana foi, ua sola foi manatu. Manuia lau malolonga, Uncle. Whaatai lava malo o awanoa. E mawhai le tupe o na whaatau le wati. Ai le mawhai le tupe o na whaatau le taimi. E mawhai o na tutongi le fōmai. Ai le mauti noa pe te maua le soifua malolo ina. E mawhai le tupe o na whaatau lau fale, pe whau a whaisau fale. Ai le mawhai le tupe le mawhai lava. O na whaatau isau a inga. Pe le sili ea le aso e te oti ai, pe te maliu ai. Nei lo le aso e te whanau mai ai. O le taimi e ata ai, o le taimi e tangi ai. O le taimi e whanau no ai, ma le taimi e fia ai. O au, o vai luanga Simanu. O lo tama, e lona lua e le auso. Pe ona moli maule tua fineo, o vai, e matua ia o taile uo a fasene Simanu
ona so le malo tama. O nu aliu sape afapeni. Ia ona so le mawai ato ni loto sila fia. Fai mai tala o mātua. O te olae. Ua lewana sauwai ine New Zealand. Mātou te le māsani te le foi. A wā ana mātou leo mai nei. Whawhitai le atua whatoa mātou wheloa iai. Ai o le taimi mua fole nei. Ua mātou wheloa iai si ana whanau. I lesi wa engol whanau. Se i wanga naisi. O te le whanoa noala. Ai o te whawhitai le atua. A wā e au ngā me tutupu. E wheloa iai ma a inga. O lau moli mau. Ona o au te nofo i nei au kilani. O au le tangata. Na matuala i lai a whenui awa. I whainga lea li ilea. So se mea e mana oai. O whaalawe lawe o le mātou a inga. O whaalawe lawe o la ua lava a inga. E le ma whaina misi. E alu atu lava i a te ngalo wita. Ai, na whaila o tala i lisi asu. O te ilwala au atua o le teine le telefoni. Whai mai. E le tangata le luma i e fiatano i a te oi. O whai atu o le tangata. O la ua miola, o umana o whai teine i e luma. A sau se tangata whai tau mai le ingoa. No sau le o tilo mau, o umana o whai mato ai. Ngale se vai a. Whai le leile ofu, selu le leile ulu, fulu le lei mata. O la utu la fono na sa whai mato a inga. Na latu se u angu. Tā lofa, mawhatia lona loto, whai mai etea. O sau tilo mai. O vai. O whet, o whiala e alu iai. Ai whai mai lana tala. Ma lia oi se o a fini. O le mea lea e teu lava i lo loto le tamā lea. Sa o ele uportu spa ia. O le tali fi le mu. E li liu e se ilo taita na te teli. Wa ua wha malau mai nei le me mana oai. Fatoa a mai tua lau ta avale ana nafi. Ai sau nei mana o e alua i Wellington e le oti o le usufinu i ava. Oi kafia o lai. Lo wha kue lau ka avale fau a mai. Fai mai, sau ia se ua fini. Au mai a lau ta avale. So ualu i le lo i Wellington i le maliu o la inga. O le asa o tali a fai. O lo tamaa. Sa o tamaa i ai. O wha sau ia na alu. E ui alo se mea tau ngofie. Ai sau e alu. Ave ima lau sosoani alu loa. Ona winga ia whaangalonga tā, pe te ua alu luma lau moni manu. Ai na ufia tā ua lo na ingoa atontou te le sila fia uma. Ona mātua pe on tā ua e sātalo. O lona tamā, e sau mai le pēa, vai e, masal sāteli. A lona tina, au vai e tali e mai. A lona tina, ia o salua fata, sāpunawa, ia mawhanga i savai. O tui o le matou a inga. Ia ona toi whau au leo lau whamatalanga. E iei taimi ale lei ele ma mawhitanga. E iei fwoi taimi e wha isa i ma mawhitanga ma lau tama i lo lei e awa. A vili atu ni me mana oai. Ia i whakat so uma whau. Ai au whai atu isa mea te mana oai. E rea kea mai. Ia e iei taimi o mea mato a inga e whiu e tu wala au ele sau. Ia iei lata mai nei foi. Na whai a maa misa. Ua sopo lau le maa misa. Ua wheatu ei. Soli ke makua i alua e awhamatalanga. Ai na avea lea ma fofoi lo loto. Ona o lau tamatama. O le spota e maa sangi o maa kalangoa e masi o angu. O kafa o le countdown i maa ngeli. I le o le taxi stand. E tuso ina. E tala noa ai maa whala velavi. O te alu la ina e longo ai pe ale talia le telefoni. O le taimi wa longo atu a fia. O le taimi e longo atu a tuli. O le tulinga muli la leo a una tuli ai nei. Ma ke le koe saua i loa. Ai saua si au tama i tōta si fai mea te au maa. Wa ai. O te alu atu ai aso uma. O ua lofa i a. E moe le la. Ti mua. Sau so e sana pasisi. O le alalau men fai e. Fa ataula na mea ai. Fa ave i le tupe.
whaamanuia mai atia. Au umano whai au karo asis. Ai whai merikana lau kama. Ma, whai mei fo i te lotu. Ai te lea lofa. Ile usolo tama. A uwa ai ia vai pei uma uwa ai leo tama. Ia na whai ale whapea koe le lei fo ila ia lea mamisa. Ua walu iai, ua tala noa iai. Ai, muli an foi. Koe kuli foi ia. Ua whai atu iai. Sa wia. O le ua uman tala noa tātou a inga. Malingi, tala, o lale. Maenga umai ele me whai. Nā lau ngongo umale. Taxi stand au whai mai a. Alu. Au ngaka sa whakong mai a. Ke fia poko mai a o ke maku. Whai au ali inga o malingi ma. Ele whakong ua mai a o ke maku e la ua. O whea koe ei. Ma ai. Sa au e ke makua. Ai o sa sunga i whai ala le ma malingi o koe whakong ua mea makala. Sa whakong mai a. O ana tala i e whai. Ai muli ane. E eila na lofa. Ma toe whai mai a tia. Ia. Mali e ia o se sefo. Tusa o na winga ia. O te mana tua ai. O lisi o na winga. Talo whai. O le a le toi ise tutu. Whapea o le mawea o le aso sa. Ai tu i atu. Lo whale maangele tu i atu. Sau se o whana tu tala o le a. Anko vai. Sau ia. Wa le hanga le aso. E le mau se pasesi. O le alan me te mana awai. Ia o le mea le lotu. Whatu ia wale lei. O walu i manreua. Te alofa lava ia. E mamaua. Ai alu atua. Sistoia ina. Talo whai. Lea le toi sisi whalawe lawe. Ia te au pēr whi o te mohelpo. Mani tae au. E alu atu whai mai wale anga le aso. Ua tele ti munga wale lava. A latu e leisa o tupe. E whawhanu anga i tamaiti. O i o i se tupe ina e ave masitoia ina. Lau tala mun muli. No walu sa mua la stona i. Te anei. Ta umelo tina walu lo. Ai o mawata lai lunga le upenga te whailangi el mato ainga. O malolo vai. Na whetu na ila o mawhau polo tina polo ako. Au te mana tua le lua fesfulu lua. O ti ngā ina lama la utama. Na whai mawha mamaenga. Ma o ngā lima masi utama. O lana upo muli ni whai mai atia. Wailuanga. A e alofa mai atia. Alofa isi o uso. Ta alofa isi o uso e whailan a inga. O le ala lea. Na utu waila uti nalo uti ngainga. Na le whaaso no iei sa moa uto e malanga mai. O lo ua alofa. I le uso si utama. Masi ana whanau. Ui o lea. Awa. E te sila fia le leilo ua alofa ia mai. So se mea mana o ai o te whai alama. Ua lo utama. Si whanau. Loto whanono. Lei se tasi o tātou e whai loto. E pule lava le tua i lana tangata. Lo a inga sa si manu whaafitai tō whaia ea. Ia vai. E mai se so paolo ma so ngafa tau le lana. O te malu ai whaafitai tele. Le kale sia pele. Malo. E le pa fua seipo vai. So te fua ai mo vai. A o ngase. Whaafitai tele. Whaafitai whai uso. Whaafitai tele lava. So se tasi o a inga ua mai masani. A vea ue whai masui o whanau. O tō whaafina mai. I mamoli e tō ileanga whaafitai tele lava. E le tātou mawhitanga. E ngata i lea. O le tō alo whaafitai sunga. Whaafia ngainga. Tō ina mo la tō whalitua. Ai masi o tātou a inga. Tamā. Manu ia lau malolonga. Moe ia oi. Moe ia oi mal file mu. Se ia oi laso. E fio mai e Yesu. Ameni. Talofat. Man malo
Safa Yesu Kiriso, Nene Afiafi, Yolo Ingo Litza, Lo Uso Matuala, Umatu, in the Vainga Mua, what were Samo Tilau. Uncle Vai is my mom's brother. I would like to say a few words about my uncle. So over the years, my younger self, I used to stay with uncle and auntie. You know, they took me in, and we stayed together. And I would like to say thank you to Auntie Ava and uncle and my cousins, you know, for that time, for taking me in. And because growing up, I didn't have a father, but uncle was like a father figure to me. I see him as my dad. Uncle, whawtaimo, you know, whautuanga, oma, sa e whaia mo ao. Ki ngā le mamau, ne mea o ki ngofo ai. O ao e ngofo o tara. Ai sa lakua ia uncle, e asi ia o masi o whāngau. Whawtaitele, uncle and auntie, you know, for loving and accepting me. I pray that God blesses you, my cousins and auntie. May God comfort you at this time, hard time. You know, love and blessings for you and all our family. And yeah, Uncle Manguea kelelo malanga ia moso ngofuanga i le langi sofa Yesu. Amen. And now the end is near, and yet I face the final curtain. My friends, I'd say it clear. I'll state my case, for which I'm certain. I've lived a life that's full. I travel each and every highway and more, much more than this. I did it my way. I chose that song. I'm Josefa. I'm the youngest of Dad's sons. And then, so there's Ron, Don, me, Ina, and Becca. I sang that song because the connection I've always had with my father is music. And that song in particular was in my head since I heard that Dad had passed. And it's so apt, those lyrics, because my father, throughout his whole life, from Samoa to Christchurch to Wellington to Auckland, did it his way. But he did it in a way where it was so respectful to his faith, to his family, to his music, his love for music,
And of course, if you know my dad, he loves sports. Times that I would come and see Dad, because there's 3 boys and my 2 sisters, all of them love sports. They could all sit there and watch whatever. Dad would channel surf between whatever. As long as something was playing, he was always cheering it on. Every time I would come and I would be sitting in the living room with my father, he'd always turn around and say, "Mangai, let's try Joe." And then he'd go, I'd look at Dad and go, "Dad, wrong son." And then I'd just laugh. That's the connection we had. When I heard the EFKS yesterday, the choir, all the hymns, I stood there, we're all over social media, so we're always recording things. I was going to record them singing the hymns, because I was thinking to myself, this is so beautiful. I wonder which songs Dad had composed or arranged. So I put my phone down and I took it all in, because music, for me, is always the connection I had with my dad. So every time I sing a song, I hear a choir, I play on my piano, because Dad took me to my first piano lessons. I hated it, but Dad wanted to carry on his love. Our connection was always music. So Dad would take me, I was little, and then he expected me to play in the Sunday school, for the youth. So we'd rehearse really, really hard throughout the week, because Dad was all about his faith. And he wanted to make sure, because he was always the choir master, the composer, the arranger, so he was very prominent in the choir. And so he wanted to make sure that the gift that he was going to give me was going to be carried on. I was terrified playing for the Sunday school. It was like, learning your ko loko for White Sunday, but you had to perform it every week. And as a little kid who wasn't born in Samoa, that was terrifying. But that was how my dad shared his love for me, because he shared his love for all of us kids in a different way. And when he touched people in a different way, and in a respectful way. And this is how humble my dad is. When my auntie Felita'a, when she passed away, he was asked if we can move, because Mum and Auntie Felita'a were very close. And I've learned in the past few days that Dad and Auntie Kilau had the same relationship. So I'm happy for Dad. I'm here to celebrate. I'm here to celebrate Dad's life, because Dad is up there with the family getting our home ready. So he's in good company. He's up there with Auntie Puanga, Auntie Felita'a, Auntie Kilau, Uncle Simanu, all the other ones that went before him that were close, and the relatives and aunties and uncles and cousins and all those people that I remember growing up. So he's in good hands, because Dad was all about his faith. And he said to me one day, recently, the last time I saw my father, he said, "Son, when it's time to go home, there's nothing you can do about it. It's time to go home." So I'm going to carry that for the rest of my life. There's a few people I would like to mention. One especially is my sister Becca, who's the youngest of his kids. She was like his angel. She was the one he trusted. She was there by his side through thick and thin for our dad. So I want to thank you. I love you. Like I love all my siblings. I love you, Mum. I love all our family. I came from Sydney, because I'm here from Sydney, but I came here to celebrate my dad, because he gave me so much. So every time I hear music, I think of my dad. When I heard those hymns last night, I thought of my dad. So everyone that sung last night, you filled my heart. All I could feel was Dad. So I'd like to thank everyone here today who are responsible for this day, for the celebration of my father. Yeah.
evening. Hello, everyone. My name is Kezia, and these are my siblings, Michaela and Nancy. Our grandmother was Alonu Ufilita'a for Matu, who was Auntie Vinyava's sister. So we call her our Auntie Mama because that's how close they were. We grew up singing, and Uncle Laufiso really liked when we sang. And whenever we would sing for him, he would always reminisce about when he was in a band and how he used to play guitar and play piano at church. And so, yeah. Uncle, we love you. We're so sorry it took so long, but this is our song for you. Fa
Hello, everybody. I'm Don. I'm Dad's second son. Like my cousins who were saying they were the best nieces, I would say that I was probably the best son as well. But, you know, like coming after Joe and my niece and nephews, you're not going to get a song from me. I can't sing to save myself. But first of all, I'd like to... This is all my family up here. My uncle, my cousin Silau, and my cousin Miriam. I'd like to thank the EFKS because normally my dad would be sitting there playing the organ, and that was a big part of his life. After his rock and roll days in the 60s and 70s, you know, playing the guitar. Yeah, Joe is the musician of the family, so he more or less followed Dad. Ron was more into sport. I don't think my dad was good at sport, but someone might better tell me whether he was or not. So that was, and I always thought of myself as the brains of the family, but they would disagree. And my sisters come along, and you know they were a blessing for my dad. Oh boy, when Mum was giving birth to my sisters in the hospital, so we were a bit older. I would have been about maybe, I really can't remember, about 12 or something. So Dad had to, you know, run the house, make sure we were getting fed, clothed, while Mum was in the hospital with the girls, Rowie and Rebecca. And he had no idea how to look after, you know, like early preteens. You know, we were rebellious. We'd go to the laundromat, go wash some nappies, and I know he probably mixed it all the time, and so all the colours would come out there. But anyway, my dad was a try. And a lot of things he did, he gave it a go. He came over more or less on his own from Samoa, and it was to make a life, you know, I'm not even going to say better than what he had in Samoa. This was his life. He had a path and he wanted to follow that. So this is what we all do in life. We have our paths, and this is, we like to follow our paths. So Dad taught us a lot in that way that, you know, give things a go. You know, if it doesn't work out, you know, you gave it a go. You gave it a go. So I thank Dad for that. You know, him and Mum had a really strong relationship. Mum was so loyal to Dad, and Dad was so loyal to her in a lot of ways, not only to her family, the Tanuvasa family, but he, as well as being loyal to her, he was also loyal to his Simanu family, that some of them are here today. So if you see them, just say hello, and you know they're very welcoming. They always crack me up every time I go down to Porirua to stay with Auntie Satalo and Nima, and because they, honestly, they're crazy. We got some crazy ones at my mum's family, but oh boy, those guys, they're like next level. Up the wires, Nima. But yeah, I'd like to thank everyone for. I'll just finish off by saying, yes, Joe had mentioned Becca. Becca was more or less my dad's carer for the past year. That was her life. 24 hours. When Dad came home from the hospital, that was the hardest, and she would just be battling at all hours of the morning looking after Dad. So I'd like to thank Bex for, you know, saying that we had another year with Dad, I'd say.
So thank you for that. Thank you for everyone coming here today. There's probably some things in some people that I'll forget or what to say or whatever, but to both sides of the family, my mum's family, Donna Buss' family, they've been with us this week. I thank you from the bottom of my heart. To the Simanu family who have come over this week and fed us, you know, they just didn't have to ask them and fed us. So I thank you at the bottom of my heart as well. So for all those who are here, God bless. Dad, we'll see you again. Okay. All right, thank you very much. O le finangalo o le atua, o le mua e le fuatia, o le tia e le siua, o le tau e velo le mani noa. Ta alofa lava. My name is Don, and I am the grandson of Tuua Laufiso Simanu. One thing I can say about you, Papa, number one taxi driver. I can tell you that. After every shift he had, he always came back home and gave me an ice cream or ice block. I could tell I'm the favorite grandson. We all miss you, Papa. Do you see that smile on your face again when I walk through the sliding door? Forever miss you, Papa. Thank you all for coming. My Papa would have really loved you all. It's good to be back here. Do you remember Papa sitting over there playing the piano? I want to keep it short and simple. Papa was a strong man. He had a strong mind of his own, and he never let anyone talk over him. That was our prayer warrior. Every time, 6 o'clock, my Papa would always call us to come to the living room. Yeah. We all miss you, Papa. I'm going to sing a song, and if you all want to join in, do so. The song is Ia Lava Lava. Ia lava lava, teu teu fa Samoa, teu teu fa Samoa, e surule siapo, e maeu le manaya, ia lau penina malau panga, wangalieo, wangalieo, sawia. Fun.
Hey, oh, thank you very much. Ia, whaatulo watu le sunga le taitai o sauninga, ia mese lo o waa nei fiafi. Fiafi o le sauninga whale ainga, ia le tama ia tuua Laufiso Simanu. O lo ingoa o Simeona. Ua whaasua whaina fo iau tonu le ainga ele sua fai ala Laufiso. Ia te lona le lua Laufiso le i tono la inga sa taun masa. Pe tai o Laufiso lea sa fa nga ina pe tulanga pe ne yai de vai faf. O Laufiso lea o sola. Ai o a o Laufiso. E leo fa nga ina le teimel nei. Ona o ma uolo ma o ngā lue se ngā luenga o le wha o le lotu wha o la ina i manrewa ia au lewa sola Laufiso e pe o ia o lea sa whea ngai ma tūlanga e pene ia le vai whafo i tono se o mātou a inga whaftai a Don mana ia te lele mo le maua a Don. Ia o te loa fo iwa o le vai le toe o mai toni le malu nei ua ia ai me se fo ile le o finunu yava o se wanti o le uso o le tua fine o lo tama ingo ia tan wasa falwa ai ia te loa si le fia ni so tou sa o mai fo i te loa pena o mai fo i to malu nei e msia le nei tangata o Laufiso po Simanu tonu se o mātou ainga sa taunga sa o no le telo teime whai ea mātou fontanga ia e pe o ia lava e ave e de wha mombua ia i tūlanga e pena iaile so se mea whai ai tonu le mātou ainga te ro foi wha pia foi le ainga i tonu le siona ainga ia ai o lea ua motusia le mafutanga ia tele ni ana ngā luenga le leisa whai moni lava le tala o au ngā luenga e muli atu lea ia te oe o a ngā luenga na ia whaia ia o whaamalia ina foi le loto o lea ua atolo na valus fun ma leono tausanga ia ai maliu loa le to whai a Laufiso ia amu ia oe wa o ia tausanga e tele ia o mātou ia whito ia tūlawa i lalo lele i tai o atu i lunga ia ai ia leanga leo le atua ia o au ngā luenga leina whai tonu o seo tātou ainga man tua le ndaso sa whai le reunion le mātou ainga sa whatua i Laufiso le pese lea sa whatau i le tonu le mātou ainga pese lea na mātou sa tani māloi au kilani. Ai pe o iala lea sa fatuina le pese lea. Ese le mānei o le pese. O mea uma i tono o ngafa, i tono le ainga. La vea uma o le fati o le pese. Ia na usu le mafutanga mātou nei au kilani. Ia na o mai a Australia, ma Samoa, whalongolongo le pese. Oka se mānei o le usuina, le pese sa fatuina le se lo ai wa ngalo le matou mafutanga le au kilani ia le pese salangina e le to fai a Laufiso se lo foi atu te mine on mafutanga o mai nei uso atu pese ia se lo wa ngalo le pese ia ai fatai Laufiso ia e oi lava tulanga e pena ia tatou mafutanga ia sa na wale lo to foi le alo to mai u la unga foi ia so a oina ia tangata o le anga nu
tangata o le anga nuu ma le wha Samoa. Ia ua la wiloa fo i o ia i le Samoa atoa. Ia le atua i le nei fo iaso ma lo whaftai le kalesia. Ia i la o tau vai fo i le tūlanga le nei a fiafi mo tau suma ia mese whaatau nuina o le a fiafa le ainga. Ia o le to whai a Laufiso ma lo whaftai. Ma nei a tele le whaalongolo atu wa. Nea ngā o whaisi lewa futu atu e lotu lea i o le mātou lotu assembly. Ia e alu le, ia whaalongo atu i le sawa le peselen sawa nei. Pese na via nei, ese le ma nei a fo i lata whaalongo. Te lo fo i peo na mo mau fo i nisi o lan whanau. Ai o nisi pese ia sa o ina i Laufiso. Ia leo tō mimita mai ai. Ia le atua whaftai nei lang vi inga. Sa vi inga nei aso le mauleo te o mai au te le no foi lalu pese fai mai le maulea le apostolo Paulo le kalesia i konito a wā ua mātou i loa a fai e le petia lo mātou fale a pitanga fale laulangi o ia te i mātou le fale mai le tua o le fale e le i fai e lima e whaavavau i le langi a le petia lo mātou fale laulangi o umana ta pena le tua le fale mo i tātou i le langi. Ia mo i lātou e whaatu atu ia te ia. Ia whaamunia mai le tua, tātou mawhtanga i le nei fiafi. Ia mo i tātou uma le mawhanawhana i tātou, e mesi fōi si o mātou tina ia whenuni awa ma le whanau. Mo le mawhanawhana mai le tua. Wao lo manino lava le fionga le tua, amu ia e whaanonoa. A wae wha mawhan whanaina i lātou. Manuia lau whai ngā malanga, Laufiso Simanu, ia tawhi mala lau whai ngā malanga, ia le suafa Yesu. Amen. Greetings to you all in the name of our Lord and Saviour, Jesus Christ. I just want to acknowledge our Reverend Minister, our ministers that are leading our service today, service for our dear uncle Laufiso. My name is Kangwasa Salivao. I'm a nephew of Laufiso and Auntie Niava. My late mother was Auntie Niava's sister. I'm standing here on behalf of all of the nephews and nieces, the New Zealand-born ones who grew up whether in Auckland, Christchurch, Wellington, who've travelled all over the world now. But I know we all remember our Uncle Laufiso spending many Christmases, New Years in Kalingo Street, Porirua, with our cousins Ron, Don, Joseph, and later on the girls. I want to share a memory of Laufiso. In 2010, I just asked my cousin, 2010 I decided to listen to my mother and accept the challenge of accepting a makai, or to become a swafa within our family. After many years of saying no to my mother, I decided, yep, okay Mum, I'll do it. My mother had mentioned to me that Laufiso had prepared something for me to say when it comes to me to do the awa, kaparoipo, and say a few words. So I decided, yep, okay, all good. I'll see what Laufiso has written for me. About 4 days before our G-VAI, I think it was 2010 it was, my mother gave me this thing for me to read while I drank my awa. All my life it was 2.5 pages. And I had 4 days to memorize it. And I'm looking at my cousins because there were 6 of us, 6 of our nofo, and I was the only New Zealand-born one. I tried my best, but all I could think of was my uncle Laufiso wrote this for me, so I'll say it for him. You know, all I wanted to say was, yeah, 2.5 pages that my uncle had written for me.
But when it came to our family events, whether it's funerals, weddings, any whālawe love, when I knew that Laufiso was on the koko, when he was speaking on our behalf, I knew that everything was going to be okay. I felt safe. I felt confident that he would say the right words for our families. So I'll never forget that. To my cousins, I'm sorry I missed Ron. Ron, Don, Joseph, Rowena, Rebecca, we love you. Auntie Nyava, we love you. You know that you're a strong woman. I just want to acknowledge Kalesia here, Ofe Pese for the beautiful singing. Alona Nai, good to see you jamming on the keyboards. You're looking young and healthy. But to everybody here that's joined us tonight, to my family, just thank you for the love that you've all shared over the past weeks since Uncle passed away. He manguelo malanga, Laufiso, never forget you. Yeah, malanga whaloa. Raftai. Manu le soa, tō la iatu ai whatau waa, whatalofa e lau sunga, te tae o saundinga, sunga. Pa ia a ingau, e ili mota nei, tō le sunga to ina, mai se foile, malu sunga i whawhengai mo tō whatua, pa ia mare maawe e se ese ora, tātou e kāle sia nei a whiafi, ia, tō la iatu ia whai fo si sao, ia, te o suina fo si pese mo si o tamai atu ua, e wa o se tasi o sui o le ainga pese nei, le ekalesia nei kinselani, ia ai le usuina le pese, vai sina utala, po ulavai, pa munianga ia e mai se fo ia si o tamai atu ua, no fo lavan nei, toi manatua, ia tamai fo e nau fo e taleni o le musika, ia telo taimi ka malo si au mai e fo ia, ni tele na wa se whamtalanga, ia au na ole whaasao le taimi, ia whai mai e ia tamai atu ua ia tia. Awe loa fine, whaongal taleni, ia tua, ia ole wao elsen, pa wao lau taleni. Na e fo ini sio taimi, e whaasoa mai fo isio tamai atu ua, ile telo le whaongalo taimi tau, tātou tukulanga au talavou, ia mese foi mo le anga e luma telo taimi fa soa mai ai foi me la nganu ia mese foi tau tua le kalisia ma na nga luenga le tua ia ava fa tai mo me la foi se tau tua ia wa hadu se utama o le ai se ave se o lo faiva fa tai fa soa mai i lo nei foi tangata e ni se tau vanga sa fa sa lau me le tio ia ava mai tua bo fiwa su ese se lau talbo e lai ma se fa se lo sa wa lu pese mai pa vilia tretia sa wa lu tau vanga le o ke fa longo e lo leo ma kwale leo lo leo opera lo leo ia wa u tele i le so leo nga kai la lo pese ra ko nga ngiuma i Samoa o gola i Samoa ia fa kuia la wala ia ai ia ile i manuia tam fainga na fo tau vanga walu lo join no nisi fo yo group Auckland group choir EFKS ia ole au foi pesena sa man malo luafe male fa ile tauwanga pese Pasifika ia le sa man malo mato au foi pese sa o yai ia le ala a file muta tai futapes ole pese le ole fitus fun matasi pese fitus fun matasi EFKS ia te ala ngalo makara lo ole to strusa fo yaso o vivi fitu sumatasi fa pumomua ia si fa pulona lua fa mod ia mai tinga oi haftai dai soso ia
E launga le pese a ele. O le pese o launga ele pese a o le pese e launga. Ka o ngalo leo mo le li. Ia tua le la pese atu mo o isi utama manu ia la umbalanga. Wa o vivi ma fa fetai Yesu ilo alo famai olo alo fa uanauna olo Laufiso, amen. E mua o whātulo watu il pa ia sauninga. I le sua lau sunga tu ina pensione malolo. Ia e mese fu i sunga i whawhengainga. Tau mau tofi o tātou sauninga le so. E leia ana motu pā o silfia. O lo ingoa o tanu vasa te filu. O lo tamā. O le tuangane o le tinai a whenunu iawa Simanu. Salo le ua, sau no atu le sunga le whaife au, pasta Simeona i nisi fo i o muni mau. I le maaftanga malumatu utamai a Laufiso. Ia o nisi fo i mea fi muni mau, e manatua o na alamatu maaftanga. O tu ua Laufiso, e le mātou maaftanga i tonu o le mātou ainga sa tanu wasa. O se tangata e i le maa ua maaftanga i maa ua lava ia, i la uwa ai a Laufiso. E ui aina ula i titi. Ai ese le whaalo alo. Te mi uma mati tala noa ai ma Laufiso, e ese lona tala noa whaalo alo, i a te au ai maise o
matai tonu le mātou ainga. O le whailaunga, o Laufiso o le suafa lea sa wha suafa ina i tonu le mātou ainga. O le whai upu, na te whaia upu a tanwasa. Ona winga so se whalawelawe lava alo mātou ainga. Pe ona saunoa tanwasa le vau. Mātou te mawhanawhana, pe au mātou iloa. Ia o Laufiso le la whaia upu le whalawelawe po se maliu, po se whaipoiponga, po le alawa se mea mātou te masi iai. O ia sa o mātou whamoe moe, e whaia upu i so se whalawelawe alo mātou ainga. O whaisi lewa na whata o to lia alo mātou tamā. Peitai o le isi mea sa whaia Laufiso talua i nei lava. Masalo po o ngā sa ngata mai ai. O le luas fultasi o le ua whine. Tolu tau sanga taruai. E uina matua lana soifua. Ai sa talia tu lava. O le lei, o le asau e whai le aso o le ua whine. Ea Laufiso tu ua. E le uma upo le ngana. Mātou te whaafetai ai. Lo ua lofa ma lo anga le lei tonu o le tātou ainga. Sa o mātou ave fo i le wha amua i at oe ma se o mātou tina wa o lua. Sa matua i eilo tātou ainga i aukilani nei. Ia lewa e alu. Ia e langona i le wha anoa. Ai e fo i se o le tātou ainga sa tanu wasa. I la tātou maaftanga. Ia e avela u leo e whai mafonga tau bon modi. Pa i o le ainga. Mātou te whaato ese ma aswatu vai malu i puenga. Ia isa mātou anga sa sala i tātou maaftanga. Ai mātou te alofa tele mo oe, mātou te nāwhinu no iawa i e lo tele. O lo iai le ainga o tuua, o lo iai fo le tātou ainga, tātou te mafuta pe o nā. Sau no atu le tua whine o to ina sa tamua i tātou bon mau nei asu. Ai wa ai lava ia te ia. Ia o to ina lava lea. Ia o mātou o lo whaanga mo onga. Ia manu ia tele lau malanga lau fiso, ta afi mala lau whainga malanga. Ia maua sau no whaanga le langi. I le mea o lo tau whai tau sino ma iai le au kerisiano. Whaftai mo lo o vanoa, whaftai lau sunga taitai. Ia manu ia sau ninga, whaftai soifua. Sumai kuilo, mona songa se ka pungi mai la kiti whai kōranga. E ke ho, ale kongu i ele mona lo. Ele hava tele mali whalo alo e tawai o te patalo fatuai i lau sunga le taitai o samninga malo awa e awale nei aso moli mawina aile soifua le whetalainga i atu ua o Laufiso ia o le tamamatua nei aino ala inga sasi manu ia e te tau lavo na ilo le lo nei tangata o te le se loa o lo ingoa tele nai loa ia oe le to tele o G-VAI o whasua whaina o le mātou a inga i atu iloma o le mafua ngolo tula fitu tausanga o mamafuta ma le toina lenei o tuua. Ina ua mātou whailoa i Wellingtoni. O isa sa unua mai ele sunga le toina. E malingi e vili. Sa vali a tuua. Pea mena o miesi sosuani.
O le tele la weekend. O te sawa le vali. Fai se mātala. O mea umalava ia wa tau sau noa il nei asu. Wa umono o wiloa. E tala umai le toi ina. I mea o tutupu, o mea la tutupu. O lo nā lofa i le kālesia, o lo manulu e ai. O ana pese, o te alu e sue ana pese. Se i o tala noa i le ngangana inglisi, se i malama lei, ai le whanau a awa. O a uele le sa English. I like them fight. I just want to say, when I visit, I speak English so that Don and the kids know how humble I am when you allow you to open your doors for me to enter your house. When I was weak in the language and I come through and to open his door for me. I just said before, everything that everyone was talking about, Tu'ua told me. How his love for the church, how his love for the other side of the family, and our family. He's a man of words. He's a man of plenty of words. Ole tangata e oloa i anganu. Ole tangata fo e esere whaaloalo. Olo tinao mata inu mera tuilo masimanu. Olo na first cousin e whetalainga ia tuua. E esele te leo le cap ma te vai ma tuua. Ai pau ale mana o ngore to ina pe au sauri vali atu. O sana whanu whisky. Pau ale mana o ngore to ina. Au te le alu lam ave na as whanu whisky. E avelang whanu whisky. Ai fia le to ina e tau sami le supo. O le wingo lau tala. E sel fia o le tangata e sua. E soo a maa whaamatalanga. Ono o te fia o te tau sua. O le tangata fui e anga tonu i anga upu. E tali tonu i le atua. O ana pese fatu. E tala na piano au whaalongolongo. A umal tala na whaalongolongo. Langa pese o whaalongolongo. Ona fai maile te au te fisosoani e o te leilo pese. Ona o fisosoani le ia tu ua e le usungo ana pese le o te whaalongo o ta. Ta alofa ile whetalainga ia Laufiso. Ilo na alofa, no na angalei. E tele tala na whamatala le to ina ia te. Au le tala ile ngalo ia. O le tala ina ua ta otolo na fatu. Fai mai to iti lava umalo na soifua. Ai o ina fai ila na miti. O la na miti ua fio mai angelu e to rua. Ua no nofo yo na autafa. O na musumusu leo le si angelu ia teia, tuo. E leo le aso le nei, e leo le tausanga le nei, e te aluai. E toe whaupopo e le atua. Aso lo soifua. O na nofo le maile i lungo le to ina. O te loa le whafonga maile tina ia ava. Nofo mai lungo le to ina, wha maile to ina. Ava! Ua sau le atua ia te. Mai le nafi o tau sanga i lana tau tonga. A o lea wa wala au le atua. O fōlinga wa aia i o le tangata ngalue ma le wha mauna.
a wale tua malana ngā ruenga. E ifo I isi tala ilona soifua I le alofa tele I ona tāsini. Ona cousins a mese lava le to ina leo Simanu. How he loves Uncle Simanu just passed away a couple of months ago. Ilona la feolo fatasi ifo I sa talu. E mea sa iailo matou great-grandfather Simanu. Ile mele nei o le whatoanga. So I fua e le whatoanga. E tele na o I tae au e to tōle maumanga. O na o lea whati lau o talo. Sila mai le toia ina. Ua nā o le wato Simanu matu ua. Whati lau o talo le tae au. Ai loa le toia ina. O le sa whaile ingu a pulua atu ua ma Simanu le po. E ala le tala le toia ina e whai. E le ngalo ia se tu lou le pa ia. Mo le tangata e sua. Peo no whai atu. E whai e ale tala le toia ina. O te whaunganga fo isi teimi o ma te mafuta e mawo. Whai mai le tala le toia ina. E wala au male toia ina ia maua. So le se tu lou. Ua saule le tangata e le se ola whati le meolo iai le ola. I le ngalo ia o le ngata e tu maua ia. O tangata sa whainu le po. E o mai whati lau talo to iti uma lau talo le maumau. Ia mate tali e. Inu le mawiski ma matali e ma whai matala ma usu ma pese. Wa o tangata fie e tapiano. O tangata fie tusi pese. Leo, le tangata neo tuu. Ai le uma lau mo le maule soifua tuu. Paua leo o le mea no fie tu lai mai ai. O lo fie ta ua o le soifua hao ngā. O le tangata e hao ngā ia inga. O le tangata e hao ngā i le kalesia. O lana tautua. O lana tautua matavela. O lana tautua afu. E le whaangaloina. Whawhitai mo le whaavono ina o lo le lua lawa pe o no whai atu tina awa. Whawhitai mo le fio tausanga o tatu mawhutai sa walwali atu mo tatu wewa. Whamaisele ngang o le atua ia o le tina matua ma le whanau. Ia ai meise pa i o ai ngalua, wō mai masan. Ia wale wala au pa ia le atua le tamamatua ia tuua, tamamatua ia Laufiso. Ia wana to yaso ma le lasi yaso. Manuta le ina to e whambuembuengo le nei yaso. Ia le alofa maleanga le leo lo tatu lan. Soifua. Pakat. O le mapese ale matua e pese. No pese fo le pese o le ma le asli le po le ma po le mato felo inga male. Male inga sa tanu sa. O le ato e pese fo le po nei e alua nei matai au e pese ale pese lea. Ha? Dia o aio si le fiele nei pese. Ia tato pese mai e wa le fie o to ina i le pese lea o le mato i tu malo. Eo, ia. Fale ali uma e oma o ta fia falo molongo iso Oh
mani e o leo tau mo e mau. Ua matua lau lo sa e si la tia ma le loa e ngata e whanau ma alo ua e whapefoi na i a pele e i foi mani a i a ia mesi foi o nisi o tau soka na i whanau hawhetai tele hawhetai mo mori mauta ua ai maise o pese i o wofo i siba kātou siba i nei a kia. Ia, e au iai, na tau o lungai, na malanga atua, Laufiso Vaitagutu Simanu. Pei una kātou whamamai iai, na whatana whale aina. Thank you so very much. The eulogies, the dedications, and the testimonies, very touching and very moving. Very appreciative and well done. I'm sure if Tuko was alive, he would have really moved by all those lovely words, those beautiful dedications and words of love for what he was doing in his life when he was alive. Not only in his family, in his wife's family, but especially in the church. That was, I think, the pinnacle of his service for the Lord, offering the talents and the wisdom he had in music to dedicate before the Lord. Ma lo whawhitai, ma, ia tai au, ia ole au kōwha ko mai si mau, le tinai a whenungu iara, le lama whakana ma le sunga i tia kono ia. Ua, peri o le ua e susu ai le lalolangi nei. E ola ai ni tuku ai, mea e to i nai. Se tātou, o mai fore tātou pese lea, e inga lea. Ia ana whai atu leo la mōni mau whawai.
Ia, na tua lai titi ai nā tau sanga tua i nā tia. Whawhitai I le alofa o le tua I lana. O se upu lawa mai tuspa ia ta I nai I tātou le nei tu lātua. O le salamu e se lau ma le tolu le na whaitawina I whi mua le lua e whapeo lōpua ngā ngai ia e whamanu watu I le o mea uma foi o tonu I atea ia whamanu I lona sua whapai. Lōpua ngā ngai ia whamanu watu I le aua lama nei alo se me tasi o ane mea no. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget not all His benefits. E manatu le tō tele o le au susua le tuspaia e mese lau e le whenga inga tuai. O le lau tusi le nei se lau ma le tolu ma le se lau ma le wha le salami. Na sa afi ai ma le loto whawhetai tāwita I lona atua. Ina ua matua ma ua tele tausanga a mai le tua I a te e soi tuai. Ua kula langoto leo. Ua lata o nā soi oti ai. E loa ia na upu nai le whai upu e 15 ma le 16. Ai mai tā vita o le tangata e pei o le mutia o naso e funga mai ai. Ai aangi mai le matangi. O na le ai lea. Ua leto I loa I le mea sai ai. Pei tai o le o langa whaalata lata. O le o langa whaalango o tā vita I le atua. Nei ai loa le iai ma le loto fia. O le loto ma le anganga whaawhitai. Nei ai loa ai le ami o tonu o le atua. Nei ai loa ai le alofa muti vale o le atua. Nei ai loa ai le pule ao o le atua. Ma le whaamasinonga tonu o le atua. I mea umana I e fōfuaina. Ai mai se lava le tangata na whai. Ua manatu ai le whai salamo. Aua nei te tala whapo e vanga le mafutanga ma le atua. Aua foi nei sola ngungu whai o le pō. Peu fiufi wha manu ngase le alofa ma le anga le leo le atua I lona tangata. He ui na ua uma o na tuu matamanga. Ua uma o na tola uniu tua oi I lona ola I le nei lalolangi. Ai tawia se mei longa ai. Pa uia ai o I le pea. Le loto whanga e tia ma le nganga bibi atu I le atua. Whai mai sa fia whinga a tāwita lo ua nganga e ma mea umalava o I te tonu I atea. Wha manu atu I le atua. Aua lava ne ngalo se mea tasi o ana mea lofa. Aua ne ngalo le wha mangaloina o lana mulilua I a pāti sepa le a waa uria. Aua ne ngalo le reo ma le whasa oina o lana ola a tuli loa e le tupu o saulo ina I a whasioti. Aua ne ngalo le whapale ina ua tō ina lo ai le toa tau ua o koliata. Aua ne ngalo le whae ina ua vea matupu o le malo Israelu. Le nuu na filifilia e le atua. Tangata nei ua filifilia e tau nuu ai valo anga le au perfeta. I le fio mai o le Mesia. Le whaola o le lalolangi o Yesu Keriso. I ona pō e tatau ai. Many Bible scholars refer to Psalm 103 and Psalm 104 as expressions of gratitude and appreciation from King David to God at his old age. He realized that his death is approaching, as he made references to it in verses 15 and 16, and I quote, "As for man,
His days are like grass, for the wind passes over it, and it is gone. Its place knows it no more. However, the closeness and the dependency of David on the Lord enabled him to visualize with a clear heart and soul the righteousness, the love and compassion, the absolute authority and judgment of God over all creation, especially humanity. So David, in his clear conscience, was determined not to depart unheralded and unconsciously without a word or an expression of gratitude and appreciation to his Lord. Therefore, in a true and honest confession, he said to his heart and soul, "Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless his holy name, and do not forget anything of his benefits." He is the God that forgave David from a sin of adultery. He is the God that saved his life from the hand of King Saul. He is the God that gave him victory over the Philistine giant Goliath in battle, as well as the blessing of being anointed to be King of Israel. But most importantly, is the blessing of being the progenitor of the Lord and Savior Jesus Christ as the Son of Man. That is the Bible message for all of us in this family service. Remember, one day or another we will all leave this world like King David, like Tuua Laufiso Vaitagutu Simanu. So the simple message is to remember the Lord and all his blessings to you and me. King Solomon, in his wisdom, Ecclesiastes 12 verses 7 and 8 says, "The dust will return to earth as it was, and the spirit returns to God who gave it. Vanity of vanities, all is vanity. E whātau va'a. E whātau va'a mea umala." So appreciate what God has blessed you with, either economically, academically, or spiritually. Don't forget, acknowledge your legacy before you leave. Porto puntu mai, le nei mamalu, ma le nei au fia, le nei au fiaf, sunga le toina, sunga le whawhengainga, whalitua, a pe foi sunga o nisi o le au whainga luenga, whainga tātou mafuta i le nei au fiaf. Ia i ainga na lua, paolo mangafa o wā mai masani, mai se le tinai a whenunu iawa, le no whaalo ma le ai. Tātou o mai e pati patia, tātou o mai e whamanu le lofa ma le anga le leo le tua, i stasi o tamao le nei ainga. Le fionga i le ali ti akono, le ali whaipese, le tō whai atu ua Laufiso Vaitagutu Simanu. Tasi le nei mea lofa le atua i atu ua vai. Na whapale i tā leni mā ngā waa o le musika. O le whatuina o pese. O le taina o le okeni. Whapea nisi mea whaiwhai. O le aoina o vi inga o le atua mo tāpua inga. Masauni ngā lopa. Tali tonu foi o le mea lofa le nei e le atua sa sili o na whamalia i nai lona manao i lona soifua tautua ma le au nanga i le atua. O le mea lofa le sa tiuai i le ola nei ai meise o taimi o talavo. Na whaamanu ia i nai sa wala le lei ma se whanau e tolimu. Na ia whaau ngā foi le nei tā leni e whesoa soni ai, i le ati na e o kalesia ma au lotu, sa ngā lulue ma au nai. Na whae eina, ma mana ia e tangata ma whaalolungia.
ona o le nei mea alofa na foa i e le atua i ate. Tonu o le ainga sasi manu, se tasi o mea alofa ma wha manuianga mo tu ua o suafa matai. Le ngata i lo matou ainga, a le ainga o lona tausi suafa o Laufiso, o lona matu pala lea, na tō mai le mamalu i a sātu ala ma la lātou tama. E whapea fo i le whafonga o le vai, sui le la au na whausia, ma le pa ia i le whalea ana. O le tō whai atu o Simanu, o le whafonga tasi lea o le ainga nei, whale mawhafo, ai meise i teimi o mānosi o ia. Mā walunga i le tō wha ma la tama, loto i whale i le manu Samoa. Whapea fo i le mamalu i e lua o tama le manoa, e usole i matawhia, ma le mamalu i a salo whata. Salo le amanino a tili le soifuanga o tu ua Laufiso Vaitagutu Simanu, a vaisa mo le mau o le tina i a whenunu i ama, i le aso ata e au i lona whale lau singa. E nā sina oto o tonga pūpū lava, i le mawhitanga ma le liti a kono, ai meise i te tonu o le kale sia nei i Kingsland, a o ngānu lua i matausi le ngānu e. Tō tele o la mātou tau songa i le whaife auto e ina o Simanu a lii, i malona whaletua o tilau. Whātou a mātou wheiloa i ma mafuta i New Zealand nei. E ei teimina wheiloa i ai mwhitapa i Samoa, ta alonga ma o onga. Ai whātou a maua se mafutanga whaale ainga, ina ua malanga mai i le atunu nei. Te leiloa le tausanga na malanga mai ai vai i New Zealand. Ai na o taunu mai le ono fitu, wafi u se lau ono fitu. Whai poipo malolotu ma whau unga i Greylin. Pai mai tu ua sa whai pese i Greylin malolotu ai. Ia ai masala o seisi taimi. Pea sa wheiloa i fwoi. Ai leiloa o se tausonga lea. Sa whai pese fwoi tu ua i Messi le au lotu sa i eile sunga ia Absaloma malona whaletua. Whapea fwoi le au lotu i Sandringham. O i nā fwoi sa whai pese eile sunga ia tu ua. A ngaru lua eile toi ina o seunga pula mele whaletua ia tupe. Ai masalo i manatua e nisi le nei whabot butonga le toi ina e suafa ia ta whao i malo Simanu malona tausi o sina. O le toi ina na malona ainga. Na la whātutu ina e Kalesia Samoa. A mata mai Christchurch, whāsolo ane i Invercargill, ia ona se mai eile i lunga nei i Hamiltone. No mai fo le whātu waile e Kalesia lo iai le eo mai le asule nei. Leo lo iai le sunga le toi ina o antu. O la lato ulua i whaife au i Hamiltone, o mose se ngala ati malala, ma le whaltua i asa whaira. Sa mātou ngā lulua i Greylin. Ino mautala le tua ino ta whao masina ua ami mā ua i Kingsland i nei, mō le ngā luenga o na saule o ta whao e tā pena le whamoe moe. O le toi ina na o ta whao Kingsland i lea na la unga i le tātou osi ngā whengainga. Ai fola awa le tō wha ma tā a wha, o le ta mao sio ma PA. Ai tu whaawa le tō wha i a malanga mali. Malanga mali i filisi tō whilau. O wha umi lau tala o nei tā ua tele tau mwhai ngā le tō ina le nei o ta whao mā lo Simanu. Malona tausi o sina. Tau mwhai le tō ina le nai whawhei loai. Tangata na tutupu mai le tō ina whaiwhi au le nei o Simanu. Malona whaletua o tilau. O le tō ina le nana mātou māsani ai. A meise le sunga ia vai. Whapea alo ma whanau o le ai. O le uluai mawhitanga wha le ai ngā o Simanu. Na whaia i le lao o ta whao i mālo ane tone i Hamiltone.
a o le mantua le tausaga na fai ai ina ua tuua le malo e tafao na matou galulue ai lea ma le suga i le faifeʻau iā tala Reti Simanu o aumua siʻu faitotoʻa Ieremia Simanu o Laufiso Vaitagutu Simanu o tiatia ieti tiatia ma le tamatoeina iā lale Ieremia ina ua malōlō pensione mai i Auckland nei. O le taimi nei, toe le sunga i le faifeʻau iā tala ma tiatia o loo i Wellington ia maʻu o lo ola pea. O lea ua malanga le tamamatua iā vai. O te i leisia susā ua amata le lotu. Tilo atu no foa i tua i o. O sa whai mai ai i atu ua. Nā o ia ai le ai se whenunu iau. Ina o tu ua le lotu. O no ua luatu le whawhei loa i ma mātala noa. O la ofisili mua le nā. O whea o iei lau tausi. Wa sauna oe a whea lau whansua. Ai whai mele tala atu ua i ata. Sei lai lotu i Sandringham. Ai sei maua se te utupe fau le au whai pese i Sandringham. Ia ona sauro lea o whenunu i awa. O le a mao mai tātou te ngāru lue i nei. Pe tolua sā muli ana. A vai atu o sāwha whai mai i atu ua ma whenunu i awa i tua i nā. Na la ngona le whaangai e tia. Na ngona le fia ma le whawhitai. O na o mai le uso sosoni mai le ngā luenga sa whenga ia. Na tā ua e tu ua i a tau le mātala noanga i stasi aso e whapea o le au lotu i porirua. O le urua i au lotu le nā na whai pese ai. Mai whai mai tu ua o le pese fo i le se lau 5 ma le valu. Le au ai a tātou tāu langa sene. Pai mai tu ua o ia na whatuina le pese le nā. Ma a mata i nai le au lotu le nā i porirua. Pe toi lua sa o i le whai ngā mei lisi tau sang. E masani a lata le whai ngā mei. E ona o sau leo te. A wai a o ngā pese leo whai pese. O sau le lisi asu. Le aso lulu a lesi vai aso le me. O sa whai mai tua i o. A lea o atu e tu ua le pese o le me. Na matua whate ia lau whalongo. To e tasi le vai aso whai le me. Ai matua le maua le pese le vai. E oi. Maua le lei e tu ua Laufiso le tahina o noto o le piano. A leo le au vai pese. O le makoa vava mau peo sa sae masifu. Ia. O le meo tu. O masal salo ai se pese au mai e Laufiso mai se isi mea. Lea o sau ea o tonu le au fai pese. O le wha le velave le nana whainga tahai. Wai loa taha le nota. Ai whainga tahi ha te ia o na whawhetau i nota ma leo le au fai pese. Tu ua leo pese leo fiafi nā. O vai atu in sai tai pese pea o lisa ea. Ma mata wheo o le mampua kai pese. A pea o lisa ma mata wheo. Ia man sunga i atu ua. Atu ua ia pese. Kaku ole leo fisa sai fai statu utala. O wofo le maua ko pese le mawhainge. Mata ole leo fisa tala noai. Patu le toni na i atu ua. Tu ua. E se le mata ngā le nei pese na usu nei. A whai o le pese le la kako e awe le whai ngā me. Ola. E le se vi inga o le atua e mawai. E le fia wha whonga masisi la mai le atua. Ini mea mata ngā wha penei. O lau wha tuanga i lau sunga le whai pese. Wa ai sau pese wai o maua le lei. O na mai le a o le lei e lau whai pese le vai aso le tasi. To usu i maua le lei.
O na avele tātou te whai mea. No uloa le fia o tua. Na matuapu nou mo ini mata o tua mo lulu le ulu. E le fia whalongo mai ma le fia vai mai. Peitai, na whau tua pēr iai, sau noa fo i tai pese, whau tua ina le sunga le li tia kono ma le whai pese. Ina ia tuu le pese lea. Ai au ia maua le lei, o meile, le mei lea tau sanga, on so a ave lea. Ai au ane ia bea, e le tāla whea ngai. Ia na whai lava si a mātou tala noa. Nei ua lea, ina toa le fina ngalo o le toi. Ia ma ioe mai o la whai tonu na. Mana tua pea, le nā tau sanga ma le ngā luenga. Sa whea ngai ma le sunga i atua. Tua Laufiso Simanu ma whenunu i awa. Stasi o ainga ngā lulu e le lei. Ma le whamaoni i le tautuaina o le ngā luenga ma le atina e o le kalesia. Le ngata o se mata whale. A le tofi ti a kono sa iai. Whapea fo i le ngā luenga whawhai pese. Ese le tausi whaife au. Tasi le ainga mātou te ai le tele o sa. Tau mafa māta ngō fia sa unia le lei. E mo moli mai lo mātou whai. Le lei foi le fonga o i le nganu ma le wha Samoa. Wa le vai fafo ma le aulotu ma le kalesia. Sa ili fo i ai le tō wha ma le wha autoutanga. I le pulenga ma le matanga anduen. Ai ei foi teimi e ma ale ai. Le fina ngalo le fai pese po le tō wha i atu ua ma Laufiso. I ei teimi e ma te pateva ai. Beli te akon. Ia masalo ai o si tau si a ava. E tau whātoa while mui na mataho whiofi mai le toi ina. Pe ao o ina whale tonu lona whinangana. Ka malulua tuai, ka mali atu i lau sunga pāma, ma lau wharitua, lau tau mawhutanga ma le toi ina, ma le wharitua, tonu o le kāle sia i Kingsland nei. Kei lola vai tele ni a leo ma ni whale tonu o le toi ina. Ai tālu sangatu ina ia. Whale i le whale o le atua lo tō whinangana. Whawhetai tele. Whawhetai tele i lo tō wāna lofa. Lo tō wanga le lei Kingsland. Lo tō onu sai. Ai mai se le tātou o whai pese. O ko vai mai le ofule. Mea. O kango ai ofu mai le ofule. Le anga e te tau na matua ai si o uso i atu ua. I lau tō ngā luenga sa whai. Mea lea whawhetai tele i lau tō whapale pale. I le sunga i le li whai pese le fionga i le li ti akon. E peo nau tō whenga i ai tonu o le ngā luenga. La fo ia ni a leu ma ni wha le tonu. Sunga i atu ua ma le whaletua ma lau tō mawhitanga. O lea ia tawhi malala na malanga. Ia mautu le whinangalo o le tua. Ia avea ma tangata o lona malo. Wha mangalo ni se. Tātou wha moe moe. O le maliuti ngā o lo tātou wali o Yesu Keriso. Lunga o le satauro ma launa toi tū manu malo. Tātou te sau whangā tuai, le malo lea tua, o le ola lava lea e whāgavau lava, Āmene. O le vinga se lau whāsifuru ma le ono, o ua e mautofi i le malo nei, o ua e whengai ma Yesu, sa e no whasala i le toa sā, o ua maua e oe le lei, tātou pesa. Oh
ia longa mahi e whaafonga rea kua. Tā lama le fiafi e ala le sauninga whale ainga. O le fionga i le riti a kono. Ia tu mau pe ia te ia lona biinga. Ko ai mau tele i lau sunga i te tai. Ma lo o wa ai kusa mana ngā ruenga. Pi tai tunga i le nei fiafi. Tauto ia nisi o tūlanga i le teni. Tātou tala noa. Whaasoa alo tūla i atu le nei vaenga le sauninga. Pa ia musui o mātua mātua whanenganga ma le urotu i Kingsland. Le urotu le atu ua maama. Para aua kuai ma le whaaroa tele. Tunga le teitai ma lo paa i e whapefoi. Ava ma le nofualo pa ia o ai mana lua. Lau sunga le toina ma le whatua pa ia lau whainga ruenga ma tātou umalau. A mai e sauninga. Ia musua lea ma tarake pa au le lo. Pa i le tātou i ti. Tara nola i ti. Maro o maro. Pātai mo rua. Ia la papea la ka ko se lo va la pe la mo como le calesia la to filo lo patai ya ma lo patai mo e tele se bi inga le tua i nei fiaf ana le tato tapu inga fa le ainga a te tele la sunga i to ina se Laufiso o no tātou tālu sanga mōlia. Pāwhetei whoi i tamai tai whaiwhiau i a Miriama Simanu o no le whaita wina o whio pa ia le atua. Kingsland whawhetei tele i au tau siu whonga mātang o whie le usuina o vi inga o le atua. Wa la ngona lama le whaangai tia o le mawhawhau. Ia masalofo e na whawhonga maile sunga ia tu ua ia. Masalofo ia la ngona alu na fia ma le whawhetai o na lau tō ngā luenga. Mā lo mo le whonga ina o vi inga o le tua. Tali tonu lava ia. Na pawale o le tātou me whai pe a tātou o le lang. Pe a lofa le atua ma matu tātou. Nā le pese ma vi inga o le tua. Me le i whamanuia le atua lau tō whiau. Lau tō ngā luenga i pe na whenga iai. Sanga mali e pea o tō si whonga. I le whaafonga mai au tātou wali. Nau sunga li tō ina rimoni, pia fo i le au whainga luenga, mai se o le whawhengai ngai le kāle sianei, sunga pāma ma le whalitua i afusi, mā lo whawhetai, mō le nei sa ringa mātang o fia o tātou mawhetai, i ala whapei o na whaile, whina ngalo le kāle sia, pia on sa noa le tōtua li, i a tātou whai watu le lo, pa iesa tātou umuni o le nei fiafi, ia la tātou whai u le talo, le atu ai, o mautu atu i o luma mātou tālu sanga, mātou whalongolongo fo i lo whetala li mai i ala i tusi pa ia. Mātou whalongo i mōli mau e tele o tu wina mai, le soi fuanga lue o lau o ona i atu ua Laufiso Vaitagutu Simanu, whawhetai tele le li ia. Wa whaai uina le nei sauni, mātou wha moe i a tele ei se vi inga o lo suafa mamana. O iei nisi fua whanga o tutoia le nei e fiafi, e meisi o le tu ua mata peatu o lau kalesia ma o tangata, ia lafo i atu mea uma i a te oe. Wha mawhana whana mai, a o mai le manu lu o le nei po. Tausi mātou i ono i tu lao tutoia. A ia tū maua tu pēr le vi inga i a te oe. Mātou maua fo i au manuia, mātou maua le alofa tū noa o ke riso malona file mu. Ma ia mawhutaina i mātou e lou o nganga pa ia. Nei mātai au se i o i le whāvavau lava. Amen. Ya, kako. Pase se agulo.
Ma